erbyn hyn yng Nghylch y Defed, mae pencampwr y Brydiau Mynydd ac Ucheldir Pur. Y Mynydd Cymreig yn mynd ben-ben yn erbyn enillwyr cystadleuaeth prif gynhyrchydd ŵyn gyda'r clwb ffermwyr ifanc. John Eirian Davies, yr arwerthwr, a hyn gymwydog i mi. Bore da, croeso ato ni. Bore da. Siwt safon sydd fyny nawr yn y bencampwriaeth hon? Oh, wel, Defed Mynydd mae'n yn benodol. Mae'r safon yn uchel. Be sy'n neis i weld yw cynhyrchwyr ifanc o'r ardal sioe o Aberedw a o a Michael Bevan o Just Dros y Bryn yn cyrraedd y brig fan hyn iddi. Mae da ni Dyfed a Rowan a Rowland fan hyn o Isall Geirwen gyda Dyfed Ion Cymreig. Dau o'n gwrw. Ie, a os chi'n cofio, yn yr ardal ni, mae da ni restauranteur enw Michael Wright sy'n ffafrio cig hwn o'r brydiau cynhenid Cymreig fel yr Dyfed D a'r Dyfed Balwen sy'n agos iawn at y galon di, wrth gwrs. Oherwydd blas, mae'r beirniad yn trafod yr wyn nawr i gael gweld yr ansawdd o ran y siarp a'r cig. Pethau da yn dod mewn pecynnau bach, dwi'n Wel, rai weithiau, ond mae blas yn bwysig iawn, a welle o ran marchnata fel glad, dylen ni fod yn wneud mwy o emphasis ar y blas sy'n dod o'r wyn yma. Rhein wedi cael eu cynhyrchu yn mynyddodd masyfed fan hyn a bwys y sioe, lle mae y blas bown o fod yn dda, dyn nhw ddim wedi cael eu pesgu ar bwyd... O'r cwdyn. O'r cwdyn. Sy'n gostus. Wel, maen nhw wedi dod o'r mynyddau lawr i'r borfa a wedi cael eu pesgu ar ni. Nare, yr wyn sy'n cael eu trafod nawr, Gwenllian Samuel o Ffarm y Glyn, Gwenllian yw Rex Jones, hen fos i fi, mae'n un pan mae'n un gweithio yn Llanfair y Miallt. Rex, Drian y Ge wedi cael ei gladdu llynedd, a fydde Rex oedd yn weithgar iawn yn y sioe yma'n bylth. Bydde fe'n brwd iawn weld Gwenllian wedi cyrraedd y brig mae'n un yn dosbarth y ffermwyr ifanc. A mae'n braf bod y ffermwyr ifanc yn cael bod yn rhan o hwn nawr y pencampwriaethau, cael llwyfan arbennig o flaen y dorf sydd yma'n gwylio. Wel, mae'n dda oherwydd mae'n dod i nhw wedyn ni yn erbyn ar y cynhyrchwyr eraill yn y gwahanol adrannoedd. Ond wedwch chi'n gweld Michael Bevan yna, wel, diwedd dal yn ffarmwr ifanc er bod e wedi ennill yn ei ddosbarth. So ie, mae'n dod â nhw mas o'r dosbarthau bach a dod i nhw mewn i'r dosbarthau mawr gyda'r boes mawr fel petai. Achos heb os na gon i bai, nhw yw'r dyfodol, nhw fydd yma mewn cwpl o flynyddoedd yn arwen y ffordd. Ie, a beth sy'n rhaid chi gofio am beth i dosbarth y ffermwyr ifanc, mae'n mwy na dim ond dangos yr wyn. Mae nhw'n gorfod rhoi'r manylion i'r beirniad fel mae'r wyn wedi cael ei pesgu. Cadw costau? Cadw yr husbandry o'r wyn o'r dechrau i'r diwedd. Dyw hwnna ddim yn dod mewn i'r dosbarthiadau eraill. Mae popeth yn cael ei beirniadu yn ôl fel maen nhw'n edrych a fel maen nhw'n teimlo i'r beirniad. So, mae tymed bach mwy dan nhw brofi, a mae'n neis iawn wedyn bod nhw'n cael dod mewn i'r prif pencampwriaethau yma ar Prawndi Mawrth. Wel, dwi'n iawn, mae'r beirniad wedi trin a thrafod bob un ohonyn nhw erbyn hyn. Dwi'n meddwl bydd e'n gwneud i benderfyniad yn y man. Mae'r beirniad yn rhoi i resymau nawr. Mae'n neis iawn i glywed y resymau wrth y beirniad bob tro. Mae'n dangos i pawb tu fas i'r ring yn hollol pam mae yn rhoi'r canlyniadau fel mae. Dyfed arweda Isall Geirwen yn mynd â hi, a chymerdwyaeth y dorf yn amlwg yn dangos bod nhw'n enillwyr teilwng a poblogaidd iawn, dyn ni'n dweud. Hollol, a fel o'n i'n gweud, maen nhw'n bar cyson iawn. Maen nhw'n deniadol i edrych arno, ond hefyd, pam chi'n gweld y beirniad yn dod i law ar eu cefnau nhw, maen nhw'n llawn cig. A mae'n braf i weld y brydiau hyn yn cyrraedd y brig. O, ni. Ond cerwch chi nôl blynyddoedd mawr yn ôl, hwrdd South Down neu'r Island ar y ddafad ddi Cymraeg, oedd yn magu rhan fwyaf o'r pencampwriaethau yn y sioeau mawr yn Smithfield. Yn fameda. Ond mae'r siâp
Mae'r siap yn y ddafad. Wel, diolch yn fawr iawn, John Eirian. Gwysi ensemble yn ennill y gil wobr, ond yr ennillwyr fan hyn heddi. Dyfed ar y wedna. Nors e, come on, gweld y hwrthau, beth mae hwn yn ei olygu chi? O, mae'n ennill lot sy'n ei dydig. Mae'n ennill siwm. Chi'n siwm blawd iawn? Dwi wedi bod yn thrydio mewn i gorau i'r siop yma. Chi'n ffili nawr? Do, wir fan. Beth byddech chi'n ei? Byddech chi ar gwrs? Dwi'n gwybod. Dwi'n meddwl yn de. Y ffairio diwetha? Hedda fo. Na, dim o gwbl. Mae'r rhai dal ati. Mae'n cadw chi'n ifanc? Wel, yn diod. Aw, mae'n waith does. Chi'n o'n chwysi peint fyna? Do, i'n meddwl ni. Wel, llawn gwych chi ar y môr iawn i chi. Unwaith eto'n cyrraedd y bryd. Diolch yn fawr. Da iawn chi. Diolch yn fawr. Da iawn.